Chiti achiklo niphai 22 arni adap apor ihum bokbok keponbom ahem konglong ahiring tangrak pen kachingkoi. Chiti achiklo niphai 22 arni adap apor Arunachal pen Dimapur an kevangbom ahut Paklangso waiting shed adung along ihum bokbok keponbom ahem konglong ahiring tangrak pen kachingkoi. Lasonsi Bokajan Police atum hem konglong kachingkoipo arjulongsi tongsekot pen adim aklong an Bokajan Police atum palidunsi aron ateng pen Bokajan Police atum chephemphu ponlo. Kachingkoidup ahem konglong bearing registration number AS01 QC 0205, driver amen Hossain Ali lapen handyman Borbar Ali pusi pangthekpon. Birta ketokbom ahut anke klardak abirta longponpelang. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. कहाँ आपका कंपनी ले जाएगा ये वाला? दीमापुर में। दीमापुर, दीमापुर में कंपनी का नाम क्या है? कंपनी नहीं तो गोदाम। गोदाम में। कौन सी गोदाम में? BPL। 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 आया है इधर में? ये तेजपुर। तेजपुर। तेजपुर से दीमापुर। क्या?